Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no tuaj mus ncig hav zoov hav tsuag thiab tuaj txog puag pem laj roob no, pom tau roob hav zoo nkauj muab tsom tso rau sawv daws cov uas yog xib hwb thiab cov thwj tim sawv daws tau ua chaw kawm ua kev sib cog qhia rau tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv xyaum. Tus ho paub lawm los haj yam zoo na ib tsoom phooj ywg, ho tus ho tsis tau paub los kuv muab tsom li no xwb es sawv daws ho muab coj mus noog rau ib tsoom xib hwb cov ho paub thiab cov ho txawj qhov muag pom kev ntsia tej roob tej hav no es coj los qhia rau tej me tub me nyuam seb nws ho zoo li cas. Txog ntawm no pom ib lub roob nqis ntawm no los mus zoo nkauj ntawm no nrad. Tiam sis qhov no kuv tuaj saib pem qaum roob, coj qaum roob pem no thaij tuaj mus xwb ces nws tsis pom zoo nkauj ne. Yuav kom pom zoo nkauj ces nyob sab tim cov tej pob kws no, tiam sis ho tsis muaj sij hawm los mus txog tim cov tej pob kws no. Es mam li tsom sab no, nws kuj muaj ib lub roob nqis qhov no rau puag nram. Nws kuj los ib lub ntawm qhov cov nroj ntsuab ntsuab no, nws phab ntsuab ntsuab ntawm no, nws kuj yog ib lub cov qaum roob nqis qhov no los rau nram txoj kev uas tuaj rau hauv kwj ha ntawd lawm thiab. Ho nws ho sawv ib lub ncov rau sab tom no, tom no ne. Ces nws mam li laug nqis ntawm no los mus rau lub ntawm no. Ces nws ho nqis ntawm ko rau nrad lawm ne. Ces lub roob nyob rau nram tus roob nrad nws kuj tawg ua ob ceg thiab. Kiag ntawm qhov kev tawm plaws ntsig lees roob ntawd, ces nws yog ib qho, ib ceg roob, ho qhov ploj ntais tawm ib qho sab tod ces yog ib ceg roob rau sab tod lawm ne. Ho phab puag tim ub no na, sawv ib co roob los zoo nkauj kawg li thiab. Ces suav tuaj khawb kub nyob rau puag tim cov dawb dawb tim no. Ces lub roob los tim qhov suav khawb kub no los ces nws tav thiab laug kiag los rau sab nrad lawm ne. Ntawm no rau tid ces muab hais yog peb txheej roob, ces kawg nkaus rau puag tim ub lub roob loj siab tid, ib txheej siab zog ib txheej siab zus txheej siab zus rau tid lawm. Los rau puag tim txoj kev tsheb no nws kuj ua lub dawm los vim kiag ntawm no los ploj rau sab pem no thiab ne. Es los muab tsom li no rau sawv daws tau saib tias toj roob hauv pes zoo nkauj li cas rau li cas. Hnub no tuaj txog qhov no huab cua zoo nkauj thiab lam muab tso rau sawv daws tau saib xwb. Es nyob zoo rau sawv daws mam li sib ntsib dua rau lwm daim thiab lwm zaj. Es txog qhov twg ho pom roob hav thiab huab cua zoo nkauj es ho zoo thaij zoo tsom los mam li tsom rau sawv daws, coj los rau cov xib hwb uas ho paub txog phab looj mem no, ho coj los piav rau cov hluas cov tub kawm hais tias nws ho siv mus zoo li cas no ne.